بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد پس هرشي الله رب رب العالمين. صلاة والسلام خدا و سر پیغمبر مبین سید و سرور و ریزان و سروک می محمد علیه الصلاة والسلام و لسر مالبات وی نجا و حوال و گرین می گودریا خدا دا جهاد و خبات و برخودان کرنا و لسر چقای و پی ریچاوان بمشین حتی رجا داویه. 18 مها آداری سالا 2020 روژا چهارشنبه لگنده خلیلا پشتین میجان نیورو ام و درسه هد خوینه جی سورت نازعات. بسم الله الرحمن الرحیم. والنازعات غرقا. اصند خم بوان ملائکت کو رح کافرا بشده دک دستینه رح کافرا بنخوشکاتی ولو بإيش بستاندنك رح قولوا وبيشين رحي وابستين وان ملائكته ولو أصنهم بوانا والناشطات نشطا وأصنهم بوان ملائكته قويدي رحي باورمندا بالنرمائي بالسهلائي دستين والسابحات سبحا وان ملائكته قوش عظمانا نازل تبن بعيشوا كاري قويدي خو تعالى أمر لوابكي بأمر خدا نازل دبن ويدي خو تعالى هر يجي وظيفك دايوان ناخو النازعات أو ملائكته قول كافرة بنخوشكاتي بالشدة جوا دستين جوا دردخن ناشطات أو ملائكته قول باورمندا بالنرمائي بالسالاي جوا دستين والسابحات أو ملائكته قول نازل دبن جاسيمانا بأمر فرمانا خدي وفالسابقات سبقا أصن خنبوان ملائكته قد لزين رحي باورمندات بنا جنته وفالمدبرات أمرا وأصن خنبوان ملائكته وعيش وكار باري دنياي لبد عدلين يعني هو تعالى وظيفنا عيشنا ددي بروا أو جيوي عيشي بخده چه وظيفة داي بروا بيكتين أصند خون بوان ملائكتا مثل چارچ گوتن ملائكته رح ستيني كافرة وملائكته گو رحي مسلمانة دستينن ويه گو جعظمانة نازل دبن اري ابو نسي وملائكته گو رحي باورمندا دلزين دبن جنتي وملائكته گو عيش وباري دنياي لب عدلين وخده دايا بردستيوا او جوي تشتي بيكتينن أصلا خم بابات اشتاقو قال كافرة وني ون شياندن وني ون ساخ كرن بشتي مرنا خوا وني ساخ ببن كنجي يوم ويروجا وترجف الراجفة قد هجي الراجفة أوا قد هجي يعني بفكرنا عول قو إسرافيل بفتكي سورهي حمود تشتي كائنات تشتي كائنات إذا دهجن ويدي الدنيا خرات بي كائنات خرات بي وي بفكرنا عولاقو هر تشت بيد زلزلة عردهاش تشيد بي تتبعها الرادفة إيدي بشتي بي بفكرنا عول قو بفكرنا عول را حمو تشت زلزلة وعردهاش هجاندن لي قومي إيدي بايويرا بفكرنا ددوا تي دنا برا وادا 40 سالة يعني شتي بو إسرافيل بفكرة جارة عول بفكرة سوري حمو تشتمر كائنات إيدي خرابو تشتكي برح نماج الله بيبا إيدي بشتي 40 سال إيدي و إسرافيل جارة كدنيجي بأمر فرمانة خده و بفكرة و سوري إيدي و مري صاب و أو رح دي سهر مكمنة بدني قلوب يومئذ واجفة دوي روجي ده هنا قلب آب ترسل آب الترسا خدنا أبصارها خاشعة شعبيوانا بترسل شعبيوا ولو الرزيل ورسوانا يعني حنجي ويش شدتا قيامتي وحشر ونشر وجهنم وفلان قد بينن. Qelbê wan a wilo bi tirs a û çavê wan jî wilo zelîl û riswan in. Yeqûlûne dibêjin, A inna lemerdudûne fil hafîre. Erê, a van kafira dibêjin, yanî henekê xwe dikin. Yanî înkara qiyametê got dikirin ya. Ya digo ma em ê carekê dî em ê ji tirba xwe sax bibin. Ev kafir çima wilo bitirsin roja qiyametê? Ji bo ku va kafira digot yanî henekê xwe dikirin û înkara saxbûna piştî mirinê dikirin. Digot, A inna lemerdudûne fil hafîre. Ma qey em ê wene vegerandine tirbê, em ê careke dî ji tirbê em ê vegerin. Yanî em ê careke din em ê sax bibin. A îza kunna îzamen nexîre. Ma çawa wextê ku em bûne hestîne riziyayî. Em ê êdî careke dî em ê vegerin. Yanî ne mimkun em vegerin. Yanî vê zehmet dibînin, vê tiştekî dûr dibînin. Vê tiştekî dûrî aqil û mentiqa. Yanî divê piştî ku ev hestiyê me riziyan û ji hûr û hûr bûn, belawela bûn, ma careke dî em ê sax bibin. Qalû evan kafira dibêjin tîlke ev vegera me ya bal heyatê ve ku careke dî em sax bibin, îzen wî çaxî kerretun xasîra wele ku em vegerin em ê di vegereke xisarê de ne. Yanî wele wê bi xisar bê. Yanî em navegerin lê ku em vegerin jî naxwe em ê di xisarê de bin. Êdî Xwedê Teala dibêje fe innema hiye zecretun wahide. Dibe ev pifkirin yek pifkirinek e. Yanî neqleke tenê wey Îsrafîl pifkiyê da, bi wê pifkirinê re her rih wê çêkeve bedenê de. Ewil wê beden weke geya wê şîn bibin, lê belê rih di wa de nîna. Beden wê şîn bidê weke ku geyake bi darek şîn didê, êdî bi pifkirina Îsrafîl re ew rih wê dîsa herî bikeve wê bedenê de. Feîzâ hum bissahîre gava pifkiriyê de bi dest xwe re wê li ser wê erdê wê sax bin. Piştî ku di zikê erdê de mirî bûn wê bi dest xwe re wê sax bibin li ser wê erdê yanî wê derkevin. Hel etaka hedîsu Mûsa Ya Muhammed ma serpêhatiya Mûsa tu pê hesiyahayî, ma tu pê zanê? Xebera Mûsa gihaye te, ma tu pê dizanê? Vazê ji te re bêjim. Serpêhatiya Mûsa iz nadahu rabbuhu wexta ku Rabbê wî Rabbê Mûsa bakiriyê da li ku derê Rabbê Mûsa bakire Mûsa bil wadil muqeddesî li wê niwala pîroz ku kîjan niwala Tuwen niwala Tuwayê li niwala Tuwayê ew niwala pîroz Rabbê Mûsa gazî Mûsa kir got çi jê re Wehî jê re şiyand got çi? Got Îzheb îla Fîr'ewna înnehu taga. Here bal Firewn va, lewra Firewn tuxyanî kiriya, ji hed derbas kiriya. Yanî bûwe kafir. Tuxyanî çi ye? Hed derbaskirina. Hed derbaskirin ku li ser rûyê erdê heddê xwe derbas bikin yanî zeydeyî heddê xwe gava bavêjin got çi ya? Got kafir bibin, înkara Xuda bikin, qanûnê Xudê qebûl nekin, dînê Xuda qebûl nekin, ew ji cem xwe qanûn û nîzama çêkin, tuxyanî ew a tê bê taxût. Taxût kîn in? Çiqa kesê got li ser rûyê erdê Qanûna Xuda qebûl neke, dînê Xuda, şerîeta Xuda qebûl neke û ew ji cem xwe qanûn û nîzamna derxe, ew ê heddê xwe derbas kiriye. Lewra heqê qanûnçêkirinê, heqê fermankirinê, heqê serbestkirina tişna û yasaxkirin û qedexekirina tişna ev heq heqê kê ye? Heqê Allah tenê ye. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin, yanî ji Allah pê ve ê ku qanûn û nîzama deynê kes nîne û em jî qanûn û nîzamê wî qebûl bikin kes nîne ji Allah pê ve. Ê yekî ku dawa vî heqî bike ev wî hed derbas kir. Ê gotinek heye bi kurmancî. Dibê mêhvan û zêdekarî naçê ber hev. Yanî tu mêhvan bê li deverekî, xwediyê malê esil ew e. Xwediyê malê çi got wê weke xwediyê malê bê. Xwediyê malê çi xwarin da ber te tê bixwî. Got li ku derê rûne tê li wê dê rûnî. Çi da te tê ra jî de dikarê ji xwe re bibê. Tişta ku nedê te tu nikarî ji xwe re bibê. Tişta ku neyênê ber te tu nikarî herê bê izina wî tu bixwî. Na wala qîma min vê xwanê nayê her xwanekim li dî bênim. Ez vê nabim ez ê çim ji xwe re ez ê xwaneke dî ênim. Ji te re mirîşk guran. Ha wala ez qîma xwe bi goştê mirîşke nayênim. Ez ê herim berxekî ji xwe re gurênim. Ya tu mêhvan û zêdekarî. Tu zêdeyê heddê xwe davêjê. Tişta ku ne heqê te ye tu dikê. Êdî em jî li ser erda xwe de em însan dibê ku em ji qanûnê Xwedê ji binê çerçeva Xwedê dernekevin. Ê ku derkeve bê ez qîma xwe bi vê şerîetê nayênim û ez ê ji cem xwe qanûn û nîzama derxim, eva dibê çi dibê taxî yanî dibê zalim yanî ji hed derbas dike, zêdekariyê dike. Erê. Naxwe çiqa kesê ku qanûna Xwedê qebûl neke, kafir bibe, înkara şerîeta Xuda bike, îlahtiya Xuda qebûl neke û dawa îlahtiyê û rebbîtiyê bike, ew taxût e, ew zalim e, wî ji hed derbas kiriya. Dibe ku em jî vê çawa Xwe Teala ji Mûsa re got hene cemê jê re bêjin, dibe ku em jî hene cem wa taxûta û em ji wan re teblîgatê bikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Osman bi xêr hatî. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Fequl jê re bibêje hel leke îla en tezekka Ma tu dixwazê ku ez dawa te bikim ku deqene tu xwe paqij bike ji vê kufrê û ji vê şirkê. Malûm e Firewn dawa îlahtiyê û rebbîtiyê dikir. Digot ez îlahê we me û ez rebbê we me. Ji miletê Misrê re wilo digot. Îdî Ya Mûsa here jê re bêje, Bê ma tu dixwazê ku ez dawa te bikim, bi bal ku tu xwe paqij bikê ji vê şirkê û ji vê kufrê û ji vê tuxyaniyê. Erê yanî xwe tahir bike ji vê şirkê. Yanî bibêje La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlah nînin. Wî digot, Firewnê Misrê ji miletê xwe yê Misrê re digot, Ji wa giregirê zilamê seraya xwe ê dewletê ê di bin destê xwe de ji wa re digot, Ya eyyuhel mele'u ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Hey giregirê dewletê ez bawer nakim, ez nizanim ku ji we re ji min pê ve îlah ne wey din hebin. Îlahê we ez im. Û digot wa ena û careke din jî digot wa ena rabbukumul a'la ez Rabbê we yê herî bilind û mezin im. Mesela Firewn digot ez im îlah, ez im Rabb. A îdî Mûsa ya Mûsa here jê re bêje bê xwe ji vê şirkê xwe paqij û tahir bike, bêje la îlahe îllallah û ehdiyeke îla Rabbîka û ez ê hîdayeta te bikime ba Rabbê te ve, bal mezinê te ve yanî Rabbê te Allah e ne tu yî Rabb. Bi delîl ez ê ji te re bêjim. Fetexşa deqena tu bitirsê, deqena tirsa te ji Xuda hebê. Yanî ji Xuda bitirsa. Yanî Rabbîtiya wî qebûl bike. Fearahu el ayetel kubra Mûsa ayeta mezin şanî wî kir. Mesela got çi ya? Kopalê xwe tavêt bi izna Xuda ew kopal dibû mar. Destê xwe dikire paşila xwe de û derdixist weke heyvê şewq dida. Ev her du ayet şanî wî kirin. Lê êdî Firewn li hember vê daweta Mûsa û li hember van ayetê mezin gelo çi kir? Fekezzebe we asa. Firewn tekzîba Mûsa kir û wî li virê quliband. Got tu ne pêxember î û we asa û bêemriya Xwedê kir. Sima pey re edbera Firewn berê xwe ji îmana bi Xuda berê xwe zîvirand û yes'a û li ser wê erdê fesadî kir. Fesadiya ku Firewn li ser wê erdê li axa Misirê dikir fesadiya wî çi bû? Ku qanûnê xwe bi însana dida meşandin. Yanî bê wî çi dixwest, çi qanûn dixwest, ew qanûnê xwe li ser serê miletê Misrê bi cih dikir. Îman bi Rebê Alemê netanî û ji Rebê Alemê re, ji qanûna wî re, ji dînê wî re teslîm nedibû. A bi vî şiklî fesadî kir. Fesadiya mezin ev e ku li ser erda Xwedê tu qanûnê Xwedê tu qebûl nekî. Rabû feheşere û fenada. Fîrewn milet û sihirbazê xwe û eskerê xwe welhasil hemû kom kirin û fenada û bar kir. Got çi? Feqale ena rabbukumul a'la. Firewn ji wan re got, Ez Rabbê we yî herî bilind im. Rabbê we yî herî mezin im. Yanî ser min re Rabbekî din nîne. Yanî ser min re yekî ku emir li me bike, bê filan tiştî bike filan tiştî neke kes nîne ez im. Yanî di vî welatî de ez im Rabb. Ez ê emrê we bikim bê filan tiştî bike filan tiştî nekin, filan serbest filan tiştî yasaq. Hûn filan tiştî bikin ceza ez ê bidime we, filan tiştî ceza nadime we filan esil ez im. Emir ser emrê min a yekî ku emir li me bike kes nîne. Yanî tu kes nîne. Rabbê Mûsa ne Rabbê me ye. Nikarê emir û fermanan me bike. Ji xwe digo ya Mûsa digo here digo Rabbê te bila ji ezmana re bê. Rabbê te bila li îş û karê asîmana mêzênê. Yanî ew bike şev, ew bike bi ro, baranê bibarênê, bike havîn, bike zistan, payîz, bihar, dexlê şîn bike. Ev îşê halo ji Rabbê te re. Lê digo îdî îşê yonetima Misrê jî, qanûn û nîzam û sîstemê Misrê, emr û fermanê li ser milet jî destê min de ye. Qanûna ez ê li vê dirê deynim. Ez ê qerarê bidim filan tişt serbest yan filan tişt yasax. Ez ê qerarê bidim filan tişt ceza em bidinê de yan em nedinê de. Got ana rabbukum el a'la. Mesela wexta ku Mûs Fîrewn digot ez Rabbê we ma ne bi manaya ku min we çêkiriya. Ne bi wê manayê digot. Digot ez Rabbê we ma ne bi manaya yanî ez baranê ji we re dibarênim, ez dexlê şîn dikim, ez fêkiya çê dikim, ez dikime şev û bi ro, ez stêrika rojî û heyvê dibim û tênim. Ne bi wê manayê digot. Û milet jî ne bi wê manayê fêm dikir. Gava ji miletê digot ez Rabbê we ma, yanî bê min çi emir li we kir hûn ê wê bêne cih. Milet jî wilo fêm dikir. Gava digot ma elîmtu lekum min îlahen xeyrî, ez bawer nakim ku ji min pê ve îlahnewey din hebin, mana got ku ez îlahê we ma. Ne bi manaya yanî ku min we xuliqandiye ez baranê ji we re dibarênim, ez dikime şev û ro filan bêvan. Bi manaya ku îlah ji xwe mana îlah ev e. Mana îlah çi ye ku emr li me bike. Em jî emrê wî li xwe qebûl bikin, em taat û îbadetê wî bikin. Eva ev ji hed derbaskirin e. Kî li ser erda Xuda dawa îlahtiyê bike û dawa Rabbîtiyê bike ew taxût e. Ewî ji hed derbas kiriye, ew kafir e, ew zalim e, ew muşrik e, ew mufsid e. Fesadiyê dike yanî fitne û xirabiyê dike. Êdî feaxezehullahu Xuda lê girt yanî Xudê wî bire hilakê, wî xeniqand. Nekalel axîretî wel ûla Ev cezayê gotina wî ye dawiyê, got ku ez Rabbê we yê herî bilind im û cezayê gotina wî ye ewil, ku ewil gotibû ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ma elîmtu lekum du cara ev tişt got. Gotina wî ye dawiyê got ku ena rabbukumul a'la ez Rabbê we yê herî bilind im. Û gotina wî ya ewil jî got ku ma elîmtu lekum min îlahen xeyrî ez bawer nakim. Elîme mana bawerkirin. Fêla yeqînê ye. Ez bawer nakim. Ez nizanim ku ji we re ji min pê ve îlahne wey din hene. Vêga Fîrewn eşkere eşkere got ez îlahê we me. Ez Rabbê we me. Ji min pê ve ti îlahê we nînin. Evî eşkere eşkere got. Îdî ne lazim e ku tu eşkere eşkere yek bêjî ez îlahê we me. Kî rabê wê rola îlahtiyê bileyzênê bênê cih. Yanî îlah mana çi ya? Ê ku emir bikê, ferman bikê, qanûna deynê, tişna li milet serbest bikê, tişna li milet yasax bikê. Kî vê rolê bileyzê, vê wezîfê bikê, vî îş û karî bikê, ew xwe îlah qebûl dikê. Ew dawa îlahtiyê dike her çiqas devê xwe nebe ez îlah im. Naxwe îro sîstemê dinyayê, dewletê dinyayê hemû qanûna Rebul Alemîn ev şerîet rakirine. Dînê Îslamê, qanûnê Îslamê qedexe kirine, yasax kirine, înkar dikin, red dikin û qebûl nakin. Henekê xwe jî pê dikin. Neyartiya wa jî dikin û ew ji cem xwe ve hakimiyetê didine milet, hakimiyetê ji Xwedê distêne didine milet û milet jî wekîla ji xwe re radikin dişênine meclisa. Ew milet êdî qanûna derdixin, wekîlê milet qanûna çêdikin bi navê demokrasiyê, bi navê laîqliqê, bi navê komûnîzmiyê, sosyalîzmiyê helalê Xwedê, serbestiyê Xwedê yasax dikin, qedexe dikin û yasaqê Xwedê jî serbest dikin. Mesela Xwedê zina yasax kiriya, qumar, îçkî, faîz, zina, fehşatî, rûtbûn, tazîbûn, zilam û pîrek nav hev de ev yasax e. Fuhûşxana, gazîno, ev dîskotê, pîlaj, ev qay cihê fisq û ficûrê, qumarxana, faîzxana. Mehkemê xeyrî îslamî, mektebê xeyrî îslamî, hukmkirina bi xeyrî qanûna Xwedê, Xwedê Teala ev tişt hemû yasax kirina, lê belê qanûnê beşerî vana serbest dikin. Eva vana wezîfa îlehtiyê dikin. Vî tiştî qebûl bike jî ew naxwe îtaet û îbadet ji wan re dike. Êdî Xwedê Teala wî bire helakê. Ma Xwedê Teala behsa Fileh û Yehûdiya dike dibê çi? Dibê îttexezû sûretê Tewbe ayeta 31ê de. Bismillahirrahmanirrahim. Îttexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaben min dûnillahî vel Mesîhe ibne Meryem. Dibê van Fileh û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, rahibê xwe kirine Reb ji xwe re, ji xeyrî Allah. Yanî Allah bi Rabbîtî qebûl nekirin, Allah nekirine Rabbê xwe, ji xeyrî Allah alimê xwe û rahibê xwe û keşayê xwe kirine Rabbê xwe. Û Mesîhê kurê Meryemê jî kirine Rabbê xwe. Û hal û hal we ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Emr û fermana wan nehatibû kirin îlla emr û ferman me li wa kiribû me gotibû îbadet ji îlahekî bi tenê re bikin. Wa çû îbadet ji gelek îlaha re kirin. Îbadet ji wa alimê xwe re kirin. Ew qe alimê xwe kirine îlah, kirine Reb. Me jî me gotibû îbadet ji îlahekî bi tenê re bikin ku Allah. La îlahe îllallah. Îdî Ediyê kurê Hatem Ew jî yekî filah bû, pêşîvanekî filaha bû, yekî xuyayî bû. Ji Şamê hatibû ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam îman anî got misilman bibe. Pêxemberê me jî ev ayet jê re xwend. Li cem Edî ev ayet xwend. Got filah û Yehûdiya alimê xwe kirine Reb ji xwe re. Edî got ya Resûlê Xwedê got me îbadet ji alimê xwe re û keşayê xwe re û pitirkê xwe re rahibê xwe re got me îbadet me nekiriya pane va ayet wilo behsa me dike. Pane me heta niha ez Xullah bûm min neçiwa îbadet ji alima re alimê xwe û keşayê xwe re me îbadet me nekiriya. Kesî ji me Xullaha îbadet ji keşayê xwe re nekiriya. Û pane va ayet wilo dibêje ka yê çawa çêdibe bi min bide fêmkirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re got ya Edî Got ma alimê we tiştine ku Xuda heram kiribûn heramiyê Xudê li we serbest dikirin an na? Got belê serbest dikirin. Tişta heram bû ji me re digot helal e. We jî qebûl nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Ê got êdî helalê Xudê jî li we heram û yasax dikir ma we qebûl nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Aha got îbadet ev a. Yanî yek rabe heramê Xwedê helal bike û helalê Xwedê heram bike, eva ew dibê Reb, dawa Rebbîtiyê dike û wexta ku tu jî van tiştê wî tu qebûl bike, tişta ku helal helalê Xwedê heram bike yan heramê Xwedê helal bike, tu jî tu qebûl bike, eva te wî kira Reb ji xwe re, te wê te jê re îbadet kir. Naxwe mana Reb çi ye? Ê ku helal dike yan heram dike, tişna serbest dike û tişna yasax dike. Kî rabe helalîkî Xwedê heram bike, heramîkî Xwedê serbest bike, yasax bike, ew xwe dike Reb. Tu jî wê qebûl bike, te wî kira Rebbê xwe. Ê ka niha mêzêne li halê dinyayê, dewletê dinyayê hemû. Ji xeynî Ewropa, ji xwe yê Ewropa eşkere eşkere dibê em ne misilman in, dibê em kafir in. Were dewletê Rojhilata Navîn yê Ortadoxî got dibê em misilman in, welatê misilman e, milet misilman e. Ka em li yönetima va dewleta mêzê ne. Yönetima va dewleta hemû ne komûnîzm e, sosyalîzm ya, laîqliq a, demokrasî ya, yanî hakimiyetê ji xwedê distênin hakimiyetê, egemenlikê didine milet. Ê di qanûnê demokrasiyê û laîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê de milet wê çi qerar da esil ew. Zinaya ku Xwedê heram kiriye yasax kiriye ew serbest dikin. Ma ne serbest e belê. Faîza ku Xwedê yasax kiriye heram kiriye di qanûnê demokrasiyê û laîqliqê de serbest e. Ji xwe dibê bê faîz dibê tîcaret çênabe, bê faîz qezenc çênabe. Îçkî, qumar Xwedê yasax kiriye dibê emel û sinetê şeytanan xwe jê dûr bikin. Ew îçkî û qumarê serbest dikin. Û bi destê dewletê bi xwe, dewlet bi xwe bi destê xwe îçkî û qumarê dişixulênê. Yanî fabrîqê îçkî ye hemû bi destê dewletê ne. Yanî şexsî, şexs fabrîqa wî nîne ya îçkiyê. Fabrîqê îçkî ye hemû destê dewletê de ne. Qumar, qumara mezin. Ha qumara ku li gunda dileyîzin, sê çar hebê gundî ser masê dileyîzin ev qumar jî ne. Êdî qumara mezin ku êdî bi destê dewletê çêdibe weke Mîllî Piyango, ev Super Toto, ev yê Hespa û texlît texlîtê ew kê hene qumarê. Ji xwe navê wê jî kirin Mîllî Piyango. Ez ji te re bêjim faîz, zina, çîplaqliq, kerxane, fihûşxane, dîskotê, gazîno, pavyon, pîlaj. Zeman hemû serbest in. Xwedê yasax dike serbest dike. Xwe Teala helal kiriya, deyî de helalê Xwedê jî heram dikin, yasax dikin. Xwe Teala gotiya zilamekî Misliman kare heta bi çar jinan re bizewicê, ew dibê yasax dibe, bi kêr nayê, bi yeke tenê. Ya Xwedê serbest kiriye tu yasax dikî. Ava te serbesta Xwedê te helala Xwedê te yasax kir. Xwedê Teala helal û serbest kiriye dibê keçike 16 salî 17 salî ku bixwaze mêr bixwaze bizewicê bi helalî bi nîkah herê ji xwe re mêr bike karê bizewicê. Kurik jî eynî wilo 14 15 salî bixwaze bizewicê bila bizewicê. Dibê na wele yasax e dibê heta ku hicdiyê xwe timam neke dibê ku ev keçik bizewicê yasax e. Gava ez keça xwe ya 16 17 salî ez bizewicênim dilê wê xwest mêrekî bike keyfa wê hat kêrî dayîktiyê tê kêrî îdî dilê wê dixwaze mêra bike ez bidimê de bidime mêr ew qanûnê beşeriyê werin qirka min bigirin yên bikine hepsê de min ceza bikin û yê mêrê wê jî ceza bikin bikine hepsê de û yê wê jî mêrê wê qut bikin Mesela Xwedê zewac dibê bila bizewicê ji xwe re. Bê na welam nahênim bizewicê. Ê de êdî tamam bila nezewicê. Tamam bila nezewicê. Tu dibê bila nezewicê. Lê got êdî ev keçika di ortaokulê lîsayê de 16 salî, 17 salî, 18 salî. Êdî herê bê ez ê sevgiliyekî xwe her roj sevgilîkî ji xwe re digirê û bi sevgiliyê xwe re rabê û rûnê wek zinayê weke jin û mêran êdî her pîsîtiyê bi hevdu re bikin êdî ev serbest e. Bizî Xwedê bê nîkah. Têkiliya zilamek û pîrekekê bê nîkah. Welew destdan bê, welew pevre main bê, welew bi hevre xeberdan bê, welew maçkirin bê, welew pevre razandin bê, welew çi bê, Xwedê yasax kiriye, heram kiriye. Dibê na welew serbest e sevgiliyê wê ya, çi bikin wê bikin. Yaw 16 salî bê bila nezewicê, lê bê 16 salî bila sevgiliyê wê hebe. Tişta ku Xwedê yasax kiriye serbest dikin, tişta ku Xwedê serbest kiriye yasax dikin. Ê çilo çêdibe? Ava weke wa alimê filah û Yehûdiya bûn. Xwe kirine Rab. Û yê ku vê qebûl bike jî ava îbadet ji wan re dike. Xwe Teala dibê mîrasa kurik û keçik. Ya kurik di behrin ya keçikê behreka û dibê na wela her du em ê weke hevdu bikin. Ya Xwe Teala dibê ez ê behreke tenê dime keçikê. Ez ê behrekê dime duwa dime kurik. Dibê na wela bila her du weke hevdu bin. Ya tişta ku Xwedê nedayê de tu diyê de. Tu çilo çêdikî? Ama tu dawa ilahtiyê dikî, tu dawa rabbîtiyê dikî. Naxwe demokrasî, laîqliq, komûnîzm û sosyalîzm avane hemû dîn in. Ev jî dînin li hember Îslamê. Avana dînê şirkê ne. Avana qanûnê xeyrî îslamî ne. Ê ku vana qebûl bike ew dawa Rabbîtiyê dike û yê ku ji vana re jî îtaat û teslîmiyetê bike ji wan re taat û îbadet dike. Wa ji xwe dike Rabb. In fi zalike le'ibreten limen yaxşa. Muheqeq di va tişta de îbret hene ji wî kesê ku ji Xuda bitirsê, yanî kesê ku bixwaze ji Xudê bitirsê di vana de îbret jê re hene. E'entum eşeddu xelqen emî's-sema'u. Gelo xulqiyeta we bêhtir dijwartir e yan ya asîman e? Ey vanê ku hûn înkara qiyametê dikin, ma çêkirina we zehmettir e yan ya asîman e? Bi rastî yanî li cem Xwedê Teala hesanîtî û zehmetîtî nîne, li ba Xwedê hemû tişt weke hebe yanî. Lê yanî ji xulqiyeta we ku me we çêkirî ji asîman e. Yanî asîman daha yanî bi heseb me asîman daha girantir e. Ya Xwedayê ku av asîman xuliqandiya êdî çima nikarî we bixuliqîne? Benaha, Xwedê Teala ev asîman ava kiriye, xuliqandiye û refa'a semkeha, banê wê bilind kiriye û fesewwaha hemû li hev edilandiye. Yanî eyb û kêmayî û newekhevî tê de nîne. Wa aghtasha leyleha, şeva wê Tarî kiriya, perde kiriya wa axreca zuhaha û rehniya wê jî derxistiya yanî roj derxistiya. Wel erza û erd jî ba'de zalike piştî vê ya dehaha erd jî pehm kiriya. Erê. Vêga deha pehmkirineka weke hêkê, guroveriya ne weke guroveriya gokê a topê ku hemû weke heva Weke ya hêkê aha wilo piçikî pehn dûjayî dikevê de. Wilo dirêjoka. Tê hêk û gok ne weke hev in. Anê. Û axreca xwe teala derxist minha jê ma'aha Xwedê ava wê yanî kehniyê wê derxistin we mer'aha xwe teala çêriyê erdê dar û geya û şînayî û kulîlk û filan derxist tişta ku însan û heywan dixwin lekum Xwedê ji we re jî derxist welî en'amîkum ji we û dewarê we û sewalê we re fe îza caetî tammetul kubra wexta ku ew pifkirina mezin hat Yewma îdî wê kengî werê, yewma wê roja yetezekkerul însanu, însan tênê bîra xwe. Ma sa'a tişta ku di dinyayê de kirî çi xêr çi guneh. Yanî di wê rojê de însan kirinê xwe yê dinyayê xebata xwe tênê bîra xwe. Ve burrizetil cehîmu, Cehennem jî tê eşkerekirin, tê nîşandan lîmen yara ê ku bibînê. Yanî cehennem jî tê ber çav. Te êdî fe emma men taxa kesê ku li ser erda Xwedê tuxyanî kiribê, yanî ji hed derbas kiribê, yanî qanûnê Xweda red û înkar kiribin û neyartî bi şerîeta Xweda re kiribê û li hember qanûna Xwedê wê ji xwe re qanûn û nîzam çêkiribin, û bê kafir û muşrik wa asar el heyat el dunya û heyata dunyayê ji xwe re hilbijartibê, heyata dunyayê ji xwe re girtibê, neqandibê, dunya ser axiretê re girtibê, yanî li pey xwestekê dilê xwe çûbê. Dibê yanî keyfa min çi bixwaze ez ê wê kim. Dibê ez ozgur im. Ozgurluk. Eh tu keyfa xwe yî. Dilê te çi xwest? Tu çi bixwê, tu çi vexwê, tu çi li xwe bikê, tu çi bikê, tu çi nekê, esil tu wî. Yaw li ser erda Xuda ozgurlika ku Xudê nedayî te, serbestiya ku Xudê nedayî te, tu çilo tu dikê? Ê naxwe li ereba xwe siwar biba û here nava bajêr, here trafîqê, here cadê otobanê û quralê trafîqê Guh lê neka û ozgur ereba xwe bajo. Qîma polîsa wê ji te re were. Dera ku ne cihê parqkirina erebê bê te ereba xwe li wê dê parq bike wê çiqas ceza ji te bistêne. De heydê bê ez ozgur im, ma ne ereba min a. Ez ê bi ser û dilê xwe ez ê ereba xwe bajo. Polîsa radarê gotiye ev cehda henê not a. Divê tu ji notîn derbas nebê. Ya bê ma te çi ji min e ya ereba ereba min a. Ez ê ereba xwe li gorî dilê xwe bajo. Ez ê pêr 120î, 140î, 150î bikim ya ma ne ereba min a. Tu nikarî eleqa xwe min bênî. Ka ji polîsekî li wilo bêje bê ben ozgur im. Ez li lampa sor nasekinim. Ez di şerîta xwe de naçim. Ez filan nakim, bêvan nakim. Heydê ozgur be. Çima tu trafîqê de li hember polîsekî ew jî însanekî wekî tê çima tu nikare bê ez ozgur im, ez ê bi ser û dilê xwe bim. Bana qarişamazsın. Dayî dî jê re bêje bê bana qarişamazsın. Bana qarişamazsın. Ben özgürüm. İstediğim gibi araba ez ê bişuxulênim. Dayî dî bê bêje. Lê gava tê hember qanûnê Xwedê, heyra me bê îçkiyê nebe xwe heram e Xwedê yasak kiriya, zinayê neke Xwedê yasak kiriya, xwe rût û tazî neke Xwedê yasak kiriya, qumarê nelîze Xwedê yasak kiriya, pavyonê neveke, dîskotê neveke, qumarxanê neveke yasak e. Haw dibê bara qarişa mezin yaw ya serbest im, ozgur im, ez çi xwe kim, çi vexwim, çi nexwim, çawa bikim, ez li mêj bikim, li mêj nekim, eraqê vexwim, nevexwim dê ben ozgur im. Tu ozgurî, tu ne ozgurî. Tu ji hed derbas dikî. Naxwe ez ê me mala te, ez quralê mala te pêk nayênim, ez jî ser mala te ez ê bi ser dilê xwe bim. Keyfa min ji kîjan xanê xwest ez ê ênim, keyfa min kîjan ode xwest ez ê çim li wê dê razim rûnim. Ez ê çekmecê te, dolabê te, çanta mantê te, wa de qehfeqol tev û lev dim. Ez ozgur im ya. Ozgurlik çêdibe? Ez jî werime şirketa te. Pat patronê şirketê be ez werime şirketa te naxwe. Ez ozgur im. Ez bişixulim neşixulim saet çendan werim saet çenda peydos bikim. Ez ozgur im. Wî dî meaşê min jî serê heyvê bide min. Ya wilo çêdibe? Tê qebûl bike ji min re ku ez werime şirketa te ez jî ozgur bim. Ozgurluk çênabe. Ha ozgurluk di çi de heye? Çerçeva ku Xwedê ji te re helal kiriya di wir de. Xwe Teala gotiye ev ev xwaneya helal tu dixwazê savarê bixwe dixwazê birincê bixwe tu ozgirî. Dixwazê goştê mirîşka bixwe dixwazê eloka bixwe dixwazê çêrekê bixwe dixwazê ê bizina bixwe dixwazê ê pez bixwe dixwazê ê çi bixwe. Di va tiştê ku Xwedê ji te re helal kiriye tu ozgirî. Ez nikarim ji te re bêjim îlla tu yê mirîşka naxwe yê pez bixwe yê pez nexwe yê eloka bixwe nikarim. Ya Xwedê evane hemû ji te re helal kirine. Keyfa te îro çi xwest wê bixwe. Dixwaze nan û pîvazê bixwe. Dixwaze goşt û birincê bixwe. Xwedê helal kiriye. Lê ya ku Xwedê helal nekiribe tu nikaribe ya ez ozgur im ez ê li xwe kim. Ez ê bixwim. Lê çê nabe. Ozgur im. Zananê bena qarşa min îro niha derdikevin. Derdikevine sikaka wilo wa pankarta mankarta ew dikin. Dibê bedenim dibê a min a. Dibê bedena min bedena min a. Dibê bedenima qarişamazsın. Yanî mane wê çi ya? Bedena min a. Ez zinayê bikim, bidime kê, bi kê re rabim, kê re rûnim esil ez im. Ew beden ji ku ya te ye? Te ew çêkir ew beden. Dibê ez nazewicî bijî ez ê bi hemle bim ma te çi ji min a? Allah. Ji bo ku Xwedê Teala ezabê xwe zû bi zû naşênê, di trafîqê de deqa ku diketî radarê de teq ceza wê werê ji te re. Lê cezayê Xwedê ji bo ku bi dest xwe re nayê êdî hûn hesabê Xwedê hûn nakin. Hûn nabê wele piştî mirinê wê Xwedê Teala hesab me re bîne. Naxwe kesê ku li ser erda Xwedê dawa tuxyaniyê bike yanî bê ez ê ozgur bim bi ser û dilê xwe bim. Kafir bibe û li pey heyata dinyayê here, fe innel cehîme hiyel me'wa, cehennem cihê wî ye. Cihê wî cehennemê ye. Mana tu jî di dewletekê de bê, tu bê ez qanûnê vê dewletê qebûl nakim, ez biya dewletê nakim, ez polîsê wê, eskerê wê, mehkemê wê, hakimê wê, sewciyê wê ez qebûl nakim, ez ê bi ser û dilê xwe bim. Dewletê were qirka te girê wê te kê hepsê de an na? Wê te ceza bike an na? Wê te bike ê Rebbê alemê jî dibê ku tu kafir bibê, tu înkara min bikê, tu qanûnê min qebûl nekê û tu li pey heyata dinyayê herê tu ez ê bi ser dilê xwe bim, cihê te jî cehneme ye. Min ji te re cehneme hazir kiriye. Lê wa emma heçîka men xafa meqama rabbihî kesa kesê ku ji meqamê Rebbê xwe bitirsê Yanî bê wela ez ê herime huzûra Xwedê, îdî ez jî bêemriya Xwedê nakim, piştî mirinê ez ê wê Xwedê min sax bike, ez ê dîsa herime ber destê Xwedê, naxwe ez guneha nakim, ez ji binê emr û fermanê wî û qanûn û yasayê wî dernakevim. Kesê ku wilo bitirsê. Û wenehen nefse anîl hewa û nehiya nefsa xwe bike ji xwesteka dilê wê, yanî li pey xwesteka xwe neçe, nefsa xwe neke îlah ji xwe re, hema dilê wî çi xwest Beyazê ênime cih gowilo neke. Fe innel cennete hiyel me'wa. Muheqeq cennet jî cihê wî ya. Naxwe ê go hesabê Rebbê xwe bike, ji Rebbê xwe bitirsê û biya nefsa xwe neke, nehêle ku nefsa wî li pey xwesteka dilê wî here. Cennet jî cihê wî ye. Erê çû. Yes'elûneke anî's-saati. Ya Muhammed ev kafir tên pirsa qiyametê ji te dikin. Eyyâne mursaha. Ka wê qiyamet kengî rabê? Tên ji te dipirsin kengî ye? Îdî Xwe Teala dibêje, Fîme ente mîn zîkraha. Ma çi zanebûna wê, çi zanebûna te derheqê wê de heye? Ma tu çi zanî heta ku tên ji te dipirsin? Yanî tu jî nizanî. Yanî ji wê ku tu zanî êdî tên ji te dipirsin. Yanî tu jî nizanî ya Muhammed. Fîme ente. Ma tu li çi min zîkraha ji behsa wê? Yanî di derheqê wê de çi ilmê te heye? Tu ilmê te nîne. Îlâ Rabbike muntehaha. Xilaseka ilmê wê li ba Xuda ye. Yanî ilmê wê qiyamet wê kengî rabe ew li cem Xuda ye. Xudê tenê zanê. Xuda ji pêxemberê xwe re jî negotiye. Naxwe wezîfa te çi ye ya Muhammed? Wezîfa te ne ew e tu ji wan re bêjî qiyamet filan wextî ya wê filan rojê filan salê filan saetê filan deqê wê rabe. Tu vî nizanî. Wezîfa te ev e. Înnema ente munzîru men yexşaha. Tu hişyarvan î ji wa yê ku jê bitirsin. Yanî ê ku tirsa wa ji qiyametê re hebe deqene tu wa jê re hişyar bikê tu wa bitirsê bê li pêşiya we qiyamet heye, mirin heye, saxbûn heye, piştî mirinê hûn ê sax bibin, cennet heye, cehennem heye wa bitirsê. Zanime ku li pêşiya wa rojeke wilo heye. Keennehum her wekî ku wana yewme yerawneha roja ku êdî qiyamet dîtin lem yelbesû îlla eşîyeten ew zuhaha tê bê qeyd qebrê xwe de nesekinîna îlla danekî êvarî yan jî danekî bi ro sekinîna. Yanî ewqas salê ku di tirbê de mane belkî bi hezar sala, bi 40,000 sala, bi milyon sala di tirbê de mane mesela ê Ji zemanê bavê me Adem heta qiyametê ê ku hê tirbê xwe de ne û wê bê 200 sala 1000 sala ku mirine wê dî piştî qiyamet gava rabûn tê bê qey ev di tirbê xwe de yan eşiyeten ev danekî êvariya ev êvareke a li vir in yan jî zuhaha ev danekî bi roye. Ew wil qasî ji ware wilo hindik xuya dikê. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê Rabbê Alemê ye.